Bangun tidur tanpa hutang itu adalah kemewahan yang paling mewah yang tidak kelihatan. Tidak ada telepon yang mesti dihindari, tidak ada tagihan yang mengganggu suasana hati, dan tidak ada hitung-hitungan sebelum kita ngopi. Yang ada cuma pikiran yang jernih dan langkah yang ringan. Dan sekiranya kita harus pamer, kondisi seperti ini yang harus dipamerkan. Cerita